Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja bicíbbar, 16 tarík Ogost 2018. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Acmir. Foóila cúrut sai aijjar hóboror surkí ókkol. Facebookor zoriya ehóno fura Bormát naforoti hotá ókkol foóilat asé hoiyé tahákit goróiya ókkole. Arkanor jurum tahákit goríbolla hoi komicon banaiyé dé híbar zimmadar ókkol loi miting goijjé Aung San Suu Kyi. Uttor Cán stetot háfta borabor larái solat roiyé, átiyar doijjé dé dhayor mazé begór bona foijjé házaror uore maincóttu. Thailenor címar bútore asé dé Kein rifuji kemot racon furai zai maincóttu mootor mukabela gorá forer hoiyé hókkor dhaye. Bidecór hóboror surkí. Húdkúci bum fúçoiyaye eskuloré nicána banai bum fúçai mari félaiyé 40 zonor uore foróinna fuain. USor pabondir baade Turkittu ikonomik mosálar mukabela gorá foredde híinot modot óibolla 15 biliyon US dholar dibar wada Kotoror. Hóboror kúlasa. Bormar atongbadi hórkot goróiya ókkole ehóno Facebook estemal gorí Bormar somajor bútore Ruáingga ókkolor hélaf naforoti bari zaibar hotá ókkol estemal gorát asé buli tahákit goróiya ókkolor riportot uçí aiccé. Fura Bormát sórai táikke dé atongbadi Buddhist ókkole siríf gelde ek háftar bútore Ruáingga ókkolore mari félo, decóttu niyolai doatte oinno naforoti hotá ókkol hoi Facebookot 1000or uore post goijjé buli duniyar hókkulunottinar dhoóñr ar biccáci hóboror tonzim Reutersottu hoiyé. 2016 9 Októbor adde 2017 25 Ogostot Bormar hókumotor hár ek dipartmentor zimmadar adde atongbadi Mog ókkol mili Arkanor Ruáingga ókkolor uore ektorfiya kúni hamla gorí insaniyotir hélaf jurum goijjíl dé thaim híbato Ruáingga ókkolor hélaf naforoti hotá foilai uskai dibar hás saman hísafe Facebook estemal goijjíl dé asé. Bormar hókumotor fous ókkole mari dóri Arkanottú lak lak Ruáingga ókkol niyolai di baade hákikot tuwaiya ókkole tahákit goijjíl dé thaimot atongbadi Buddhist ókkole Ruáingga ókkolor hélaf Facebook estemal goijjíl dé híin tuwai lot fai baade naforoti hotá foilaibolla Facebook estemal goittó nodibó buli Facebookor bani Mark Zuckerberge hoi naforoti hotá foiladde héndilla ekaunt híin beggúnore bon gorí di félaibolla hás thim uggúa buá goráil dé asé. Lekin hotá híin beggún ói baade yó Bormar atongbadi Buddhist ókkole ehóno Facebookore naforoti hotá foilaibar hás zoriya hísafe estemal gorí zadde híin dahá zar buli California Universityr Berkeley School of Lawr Human Rights Centeror tahákit goijjé dé híbat lot faiyé buli hoiyé. Bormar dhoilla decót beci issá maincé foóilabar intanet estemal gorí naforoti hotá ókkol foóiladde híinore rukíbolla Facebooke nuwa polisi estemal gorí zaibo buli tahákitor baade Facebookor hedkuartarottu niyolaiyé dé boyannamat hoiyé. Bormar hókumotor jomhúri fous ókkole adde atongbadi Buddhist siyasotdar ókkol mili Arkanottú Ruáinggar nosol furai félaibolla atongbadi hámela ókkol goijjé dé híbat cót cót faragór furai di ogona manúic kotol gorí lak lak Ruáingga ókkolore Bangladec duñrai diyé dé híinore tahákit goríbolla dec bideci insani hókkor dhai ókkole abas tulat roiyé. Azadir sáte bideci mahér ókkol Arkanot defeçai tahákit goillé mottor Bormar hókumot hosúr bonde híanor cóte cót dahá zaibo dé híanore Bormar hókumote dhoóñrai tahákit goríbolla hoi baáror honó mahér ókkolore Arkanot gólibar ejazot nodi taráttu mone hoó dé héndilla riport niyolai fare fán. Yar age militari ókkole nize baze tahákit komicon uggúa banai bout mac foijjonto tahákit gorí baade ahéri riport niyolail dé híanot hoil dé Arkanot Bormar hókumote honó zulum goijjé dé híin dahá noza buli hoóir. Híyar baade ehón aró thaim fas goríbolla NLD-r hókumote Arkanot tahákik goríbolla hoói aró uggúa komicon banaiyé. Ze komiconnúa yó Arkanot sóiyi gorí tahákik nogorí misá riport niyolaibóu de híyan mahér ókkole buzí fari Aung San Suu Kyi-ye banaiyé de komicon híbare hókkor dhaái ókkole inkar goijjé. Arkanor zulúmoré tahákik goríbolla hoói nuwa komicon banaiyé de híbar zimmadar ókkol loi gelda hailla Aung San Suu Kyi-ye mitin goijjé bóli Bormar president ofisottú hoiyé. Ar komicon híbar ham ankorib cúru goríbou bóliyó mitinor baade komiconor membar ekzone riportaroré hoiyé. Gelde macór lóti Uttor Cán estetot átiyar dóijje de dhaáiyor mazé larái lattát soledde híyanor zoriya bout maincóttu elaka fálai hefazote asé de zaga zagói foijjé bóli hoiyé. Elakar rosomi zagalla anbonói Cán estetor Namtu thaunot Restoration Council of Shan State adde Ta'ang National Liberation Army, TNL-er mazé larái soledde híbat Shan State Progressive Party, SSPP yó TNLA loi mili RCSS loi larái soledde bóli elakar riport mozin zana giyé. Shan State Progressive Party adde RCSS ore milai dibolla Shan National League for Democracy ye kucíc goijjíl. Lekin hítarar milonor babote honó torfóttu boyannama noniyala bóli hoiyé. Tarár laráir zoriya elakar házaror uore am maincóttu nizor gór bira félai zagói foijjé bóliyó hoiyé. Thailenor címar zoñlor bútore rifuji kemp badi lakor uore Keyin rifuji ókkolóttu táka foredde héçe kemp ókkolót racén fúrai zai bicí maincóttu wacá tiracá moot loi larái gorá forer bóli elakar ektivist ókkolór hotá mozin zana giyé. Bormar hókumotor zulúmor zoriya Thailenor címar bútore 1 lakor uore Keyin rifuji ókkolóttu Nowan foijjonto rifuji kemp badi bosóror for bosór táka foredde asé bóli hoiyé. Zeçé beci sá Keyin Kiristan dormo mane de manúic bóli talimi edarar modot goré de tonzimor koordinetar Takuye riportar ókkolóre hoiyé. Bidecór hóbor. Afganistánor razdán Kabulor fosím hissát asé de edukecon sentar ekkánor dháke húdkúci bum fúçaiya ekzone bum fúçai homot 48 zon foróinna fuain mari félaiyé bóli helt ministrittú hoiyé. Húdkúci bum fúçaiyé de híba Cíya bicí asé de elakar edukecon sentaror dháke áñçi zai bum híba fúçaiyé de híyan pakka gorí faijjé bóli fulisor hotá hoibar ejazot asé de Hasmate hoiyé. Arek dhákottu edukecon sentarot húdkúci bum fúçaiyé de híbat Talibanor honó át nai bóli Talibanor hotá hoibar ejazot asé de Ziabulla Mujahide hoiyé. Yar bútore Turkiyat de Amerikar mazé thencon soledde híbat Turkir thiañ lirar dam homai félai ikonomit foijjonto dabba félai. Turkiyat de Amerikar mazé anbonói Amerikaye Turkir thiañr dam félai di félai de híyanolla Turkittú ikonomir mukabela gorá foredde híbat Turkir president Recep Tayyip Erdogane Turkic ókkolóre mana goijjé de US or iPhone lóti cúru gorí honó karunor saman nokinibólla mana goijjé. Gelde háftat Amerika Turkir fisali fori baade foóila cúrut gelde hailla Kataror amir Cek Tamim Turkit sófor gorí Turkir president Erdogan loi mitin gorí baade Turkittú mukabela gorá foredde market adde bengor hissát modot ofen 15 billion US dollar Turkit arang lagaibólla toiyar asé bóli Kataror amir Cek Tamime híbar Twitterot lekí hoiyé. Turki adde Kataror mazé furan hailla mojbuti taallukat asé de híinor fúañti fúañti ehón Turkittú mockilor mukabela gorá foredde thaimot Katar Turkir fúañti mojbutor sáte tíyat asé bóliyó Cek Tamime hoiyé. Yar age Arofor fañssán dece Katar loi hár ek dóronor taallukat siri félai Katarore musibotot félai de thaimot hókkulor age Turkiye Katarore modot di e foijjonto modot gorát asé. Ar ehón Turkittú mockilor mukabela gorá foredde thaimot Kotor, Turkir dháke tíyai 15 biliyon US dholar modot goríbolla toiyar óiye dé buliyó hoiyé. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surkigín aró ek motto sai. Atongwadi Buddhist ókkole Facebook estemal gorí Bormat ehóno Ruáingga ókkolor hélaf naforoti hotá foilat asé dé híin tahakikot uçí aiccé hókkor dháiyo. Arkanor jurum tahakik goríbolla hoi nuwa komicon banaiyé dé híbar zimmadar ókkolloi boiçók Aung San Suu Kyi'r. Ze komiconoré Ruáingga ókkole inkar goríbar fúañti fúañti inkar goijjé hókkor dhái ókkole. Uttor Cán stetot áñtiyar dóijje dé dháiyor mazé háfta borabor larái solat tákonor zoriya házaror uore maincóttu gór duar félai hefazoti elakat zagói foijjé Cán stetot. Tháilenor címar bútore asé dé Keyin rifuji kemp ókkolot racon furai zai maincóttu mot loi mukabela gorá forer buli hoiyé ektivist ókkole. Húdkuci bum fúçaiyé eskuloré nicána banai bum fúçaiyé dé híbat homot 48 zon foróinna fuain mari félaiyé Afganistanot. Turkittú ikonomik muckilator mukabela gorá foredde híbat modot ofen Kotore 15 biliyon US dholar arang lagaibar hotá Turkir. Aijjar hás hóbor óilde eddur, ar Vision soiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar Visionor hóbor onor mobail ya kompiutarot foóñsibolla vidiyor nisottú asé dé sabskraib boton sibo, ar hóbor beggúnor age faibolla dhákottu asé dé bel aikon o sibi rakó.